Ser desnudo en los carnavales de Salem y ser animal escondiéndose de unos tentáculos plumas que cada vez más se aderezan con Alzheimer de negrura. Ser vetusto a una edad temprana, amoldar una esquina para yacer y encerrarse en uno mismo, no saliendo más que para comprar el periódico. Ser anzuelo de una cacería de brumas, encontrando el suplicio en el nido de unos juncos enjutos. Por no pasearse el arroyo ya por allá. Ser triángulo o ser prisma, la objeción al dadaísmo es cuadrícula, ser geométrico o ser geomórfico, e interrumpir una clase magistral con el estridente sudor de unas manos que ya no pueden cerrarse en el gallato oblicuo del destiempo. Serlo todo a cada momento, serlo todo, pero serlo por lo menos bien. Ser el águila de una noche en desuso y por la mañana lavar las manos y cara en el manantial de las pléyades. Y ya que somos cósmicos, seamos piel roja o dátura o cactus de alucinación. Ser cobrador de seguros por defunción y cobrar en plata los robles que se ciernen a la raíz del caduco vivir. Ser cobrador de impuestos por natalidad y cobrar con placentas y ecografías la reunión del nuevo miembro de la triste familia. Ser holocausto y prender en mil llamas porque no se puede ser más muerte que cualquier holocausto, aunque lo lleves dentro y tu garganta sea una cámara de gas que asfixia al niño que te llega ya al ombligo. Ser marioneta, pero solo por divertir. Una sonrisa despeñada en estos días en que la gracia infancia se tiñe de harapos y armamento. Serlo todo o casi todo, pero serlo bien. Ser un Borges o una Pizarnik, ser a fin de cuentas argentino, para que sea la voz del poeta que labra el éter la que dé cuenta de andamios quejumbrosos que están a punto de irse al traste. Ser pez por un día y al día siguiente charco de barro, ser axioma o ser cariótida, la cuestión es serlo. Ser a medida que el tiempo nos aconseja huir más que ceniza y pasar nuestros dedos por entre las tumbas de los caídos que no vencidos. pour blandir en une mano la tinta et en la otra el devenir sin excusas. que ser hoy en día se puede serlo todo. Pero si vas a serlo, solo sélo bien. Être nu au carnaval de Salem et être animal qui se cache des tentacules plumes agrémentés chaque fois plus avec un Alzheimer de noirceur être vétuste à un âge précoce, mouler un coin du mur pour y jésir et s'enfermer en soi-même, n'en sortant que pour acheter le journal. Être hameçon dans une partie de chasse aux brumes et trouver le supplice dans un nid de jonc sec à cause du ruisseau qui ne se promène plus par là. Être triangle ou être prisme, l'objection contre le dadaïsme et quadrillage. Être géométrique ou être géomorphique et interrompre un cours magistral par la sueur stridente des mains qui ne peuvent plus se fermer sur le bâton oblique du contretemps être tout à chaque moment être tout mais l'être tout au moins bien être l'aigle d'une nuit tombée en désuétude et le matin se laver les mains et le visage dans la source aux Pléiades, et puisque nous sommes cosmiques, être donc peau rouge ou datura ou, casque, ou cactus d'hallucination, être percepteur d'impôts d'assurance décès et facturer en argent les chaînes qui menacent la racine de ce vivre caduc, être percepteur d'impôts d'assurance natalité et facturer en placenta et en échographie la réunion du nouveau membre de la famille, être l'Holocauste et allumer en moi des flammes parce qu'on ne peut pas être plus mort que n'importe quel holocauste, même si on le porte en soi, et même si la gorge est une chambre à gaz qui asphyxie l'enfant qui atteint déjà ton nombril. Être marionnette, mais seulement pour amuser, un sourire qui se précipite de nos jours où la grâce enfance se teint d'aillons et d'armement. Être tout, ou presque tout, mais l'être bien. Être un borgues ou une pizzarnique, être en fin de compte argentin pour que ce soit la voix du poète qui laboure les terres, celles qui rendent compte d'échafaudages plaintifs qui sont sur le point de s'écrouler. Être poisson d'un jour et le lendemain flaque debout, être axiome ou être carotide, la question est l'être. Être au fur et à mesure que le temps nous conseille de fuir, plus que de la cendre et glisser nos doigts sur les tombeaux des morts au combat, mais non vaincus, pour avoir brandi dans une main l'encre et dans l'autre le devenir, sans excuse, parce que être aujourd'hui, on peut tout être, mais si on va l'être, que ce soit seulement bien.